Mga bugto, maupay nga gab-i. Grabe, nagpupuruno an church. Tikaabot na gud ada hi Lord. Diri na napapigil it pagsimba, bisan nagsusuruot, bisan diri sigurado kon may lilingkuran pa. Hala, hala, simba kita. So, ginwa-welcome po liwat naton an aton mga aada, nagkikita ha ira mga panimalay, aton mga online viewers, you are welcome. And let's get ready for the Word of God. Amen. Mga bugto, before I start, I want you to know her. This is Katie. She is known ha internet as Courageous Katie. May mga nakilala ha iyo ha iya? Amen. Hi Katie, mga bugto, she was a kid who was brought up han iya mga Christian parents with the fear of the Lord. So, hi Katie, bisan bata pa hiya, she is already exposed han Word of God, han church life, kon hin-o an Ginoo, even at her very, very young age, mga bugto. However, mga bugto, even though her parents served God, an iya mama ngan papa nakilala ha Ginoo, you know what happened to her? The Lord allowed her to die. Namatay hi Katie, mga bugto. They expected, an mga parents ni Katie, they expected that God would bless their family. Pero kay ano gin-allow han Ginoo nga mamatay ini nga inosente nga bata? Bugto, they prayed for healing. They prayed for victory. But they received death. And they received defeat tungod namatay hi Katie. Mapapakiana naton, plano ba ini han Ginoo? Was this God's plan? And the biggest question is, why did God allow hini nga pain, hini nga death han bata? Mga bugto, an nahinabo kan Katie, an aton gud magiging response kon kita an parents would be anger. Mauurit kita. But you know what? Katie's parents were different. They trusted even when they cannot understand. They trusted even when their child died. Nagtapod hira han promise han Ginoo. And this was what they said, even in the midst of death. The miracle we wanted was her healing, but the miracle God gave was changing people's lives. Again, mga bugto, upay han ginyakan han iya parents, the miracle we wanted was her healing, but the miracle God gave was changing other people's lives. Nagkamay-ada hin libro hi Katie, titled Courageous Katie. And all they said, mga bugto, kan Katie when she died, "It's okay. Just run to Jesus and stay with Him." Ka-amazing, ano, mga bugto? Even when death was ada, present ha ira kinabuhi, they still trusted God and they saw God's better picture than the dark picture of death. God's plan sometimes has different plot twists. And we have to understand this. Dapat diri la kita mag-trust han plano. Dapat mag-trust kita han planner. Just recently, mga bugto, may plot twist liwat an akon kinabuhi. I planned of going out of SSU. Di ba na-share ko ha iyo? Pero may plot twist hi Lord. Ginpa-stay la anay ako niya ha SSU. I would ask God, "Lord, was this your plan? And Lord, why did you allow?" But all I know now is that I must not just trust the plan, but I must trust the planner even more. So, mga bugto, this will lead us to our theme for tonight. When the plan begins to become blurry, Will you still trust God? Trusting God even when I don't understand. Mga bugto, aada ito hiya ha 1 Kings chapter 17, verses 17 to 24. Kuhaon naton na aton mga Bible, and all together, let's read our passage. Sometime later, the son of the woman who owned the house became ill. He grew worse and worse and finally stopped breathing. She said to Elijah, "What do you have against me, man of God? Did you come to remind me of my sin and kill my son?" "Give me your son," Elijah replied. He took him from her arms, carried him to the upper room where he was staying, and laid him on his bed. Then he cried out to the Lord, "Lord my God, have you brought tragedy even on this widow I am staying with by causing her son to die?" Then he stretched himself out on the boy three times and cried out to the Lord, "Lord my God, let this boy's life return to him." Verse 22, the Lord heard Elijah's cry, and the boy's life returned to him, and he lived. Elijah picked up the child and carried him down from the room into the house. He gave him to his mother and said, "Look, your son is alive." Then the woman said to Elijah, "Now I know that you are a man of God, and that the word of the Lord from your mouth is the truth." May the Lord bless the reading of His word. Mga bugto, an aton passage na is all about a man of God. He is Prophet Elijah. I think you already know this man of God nga gintatawag naton nga Prophet Elijah. He was a prophet, mga bugto, during han reign ni King Ahab ngan ni King Ahaziah. So, hi King Ahab, if you would recall, he is the husband of Jezebel. Ngan hi King Ahab and Jezebel, may-ada hira anak. An sumunod kan King Ahab, hi King Ahaziah. Ahaziah. Ayan. Ngan mga bugto, ini hira, hira an nagru-rule han Israel. They were the rulers that time han Israel. And also, diri la hira wicked, simple nga wicked. Mga bugto, they were called the most wicked rulers of Israel. An pinakamalala nga pinakamaglain nga rulers han Israel. Ngan an sumunod pa kan King Ahab, another nga wicked nga leader, which is an ira anak hi King Ahaziah. Mga bugto, this was a challenge for Elijah. Living ha usa nga nation kun diin an nagru-rule wicked people. If you were in the situation, bugto, ni Elijah, from one ruler who is wicked to another ruler who is wicked, it is really a challenge for you to become the voice of the Lord. Siyempre, because in that nation, if you are under wicked rulers, of course, they would tell you nga an iyo sambaha an amon Dios. So, those times, an mga Israelites, they were not clinging into God, but they were clinging to the idols of their rulers, who are hi, no man, an ira hadto ginsasamba is hi Baal. Bugto, hi Baal, hiya an god of fertility didto hito ha ira lugar. So, the nation of Israel was ruled by wicked people. All the people around Prophet Elijah, an ira ginwo-worship is an Baal, or si Baal. Ngan diri la ito, mga bugto. Hi King Ahab, nag-build hiya hin Asherah temple because he wants to provoke the Lord into anger. If the leaders of a place were evil, mga bugto, it would be a really great challenge to become God's spokesperson. So, hadto nga time, it was a struggle for Elijah. It was a struggle for Elijah. However, mga bugto, with the name of Elijah, meaning, "My God is Yahweh," he was unstoppable. Elijah stood among the crowd and still proclaimed God as King of Israel. Mao bugto, if you are the only one who are standing for God, who is standing for the Lord, would you just join them or would you stand for the Lord? It's better to be rejected by the whole world than to be rejected by God. So, mga bugto, sugdon ta hi Elijah, even if you are the only person nga nag-i-stand ngada ha iyo office, ha iyo eskwelahan, stand ikaw kan Lord. Because it's better to be with Jesus and to be rejected by people than to be with people but rejected by God. Amen ba? Amen, mga bugto. Hi Elijah, mga bugto, he trusted. He trusted God's plan and what God can do to the nation of Israel. Elijah was confident to the promises of God, and it really did happen. Mga bugto, hadto nga time, God promises kan Elijah nga mag-provide hiya. Nag-ask hi Elijah kan Lord nga because the nation was already wicked, magkamay-ada han drought ngan famine ha Israel. And it really did happen. So, an plano han Ginoo, it is really happening before the eyes of Elijah. And during that famine, God has provided for Elijah. Ano nangyari? Tumago hi Elijah ha Kerith Brook. The Lord used ravens and a brook to provide for Elijah. So, diri hiya nawawarayan pagkaon ngan irimnon, bisan may famine. And amazing la, no? Because ravens promptly and regularly appear with food. Ito nga mga ravens, mga birds ito hira. Ngan waray pabay-i han Ginoo hi Elijah, gingamit niya bisan ito nga raven la to provide food for Elijah. Ka-amazing, ano, mga bugto? May food ngan water hi Elijah despite of the famine. And God uses a raven to provide for his man of God. Again, mga bugto, things went according to God's plan. Nangyari, di ba? He was provided. Pero, adi, the brook dried up. An iya source han tubig nag-dry up. And the Lord commanded him to go and live in Zarephath and find a widow to give him food. I think maaram na kamo hini nga story, and it is the story of the widow. Nahingadto hi Elijah han usa nga widow. An widow, may-ada na la hira kakarampot nga flour ngan kakarampot nga olive oil. Amo na la ito an may-ada hira. Ngan kon pakaunon pa nira hi Elijah, mamamatay na hira. Pero ano an ira ginhimo? They still offered what they have to Elijah. And what is amazing is, as God predicted, the oil and meal containers replenished daily. Waray kaubusi hin provision han balay han widow ngan han iya anak. And again, mga bugto, things went according to God's plan. Yana, mga bugto, makadto na kita han aton passage. Sometime later, the son of the woman who owned the house became ill. He grew worse and worse and finally stopped breathing. Everything seems to be going well. Han widow, han son, pati kan Elijah. Mamamatay na unta adto hira because that was their last piece of food. Pero God has provided them. So nabuhi pa hira. But this time, mga bugto, what happened is a plot twist. Kakaiba, because sometime later, nasakit an bata. An waray la magkasakit, mga bugto. He stopped breathing. Meaning, namatay an bata. Mayayakan man gud ni Elijah, no? Diri man ini ada han plano han Ginoo. This was not in God's plan. And you know what? Elijah did not see this coming. Waray ini niya ig-expect nga masusugad hini an situation. It was unexpected. Mga bugto, there are many unexpected things in our life. Probably, everything is going well ha imo kinabuhi. But just in an instant, sa usa ka adlaw, nag-iba tanan. You went to the doctor and you have realized or nayakan an iyo doctor nga may sakit an iyo mama. Unexpected, right? Or di kaya, you went to school and unexpectedly, mag-iiba na kuno employees. So, nawarayan ka trabaho. Unexpected gihapon. Nagkamay-ada hin kakurian an iyo pamilya. Tas pag-uli niyo ha iyo baryo, diri ka la anay maeskwela yana nga semester. Unexpected, right? Kadamo han mga unexpected nga butang ha aton kinabuhi. And probably, Elijah was feeling the way that you are feeling when you have unexpected news nga gin-announce sa iyo. Elijah and the widow would ask, "How is it God's will to let the son survive and let him die eventually?" Gin-allow ni Lord nga mag-survive hira, pero kay ano nga eventually papatayon man la gihapon or iga-allow man la gihapon patayon? Unexpected things happen in our life, and sometimes we think it is not part of God's plan. We trusted God, pero diri naton na-understand kung kay ano gina-allow niya an mga unexpected nga butang ha aton mga kinabuhi. Bugto, even when you trusted God, your expectations might not happen. Pero ansya gud la ini an aton hinumduman. Bugto, unexpected things happen in our lives, but we have a God that we can expect. He is good. Again, mga bugto, unexpected things happen in our lives. Pero makaka-expect kita nga an aton Ginoo, He is good. And that is what we must focus on, mga bugto, in the unknown. Even when we don't understand, even when things get blurry, and even when we are in a situation kun diin diri naton nakikita an future. Just trust God in the unknown. Di ba an beautiful garden, ha usa nga garden, ginpakita ha The Shack nga movie? Ginpakita hiya ni Sarayu. Didto han usa nga garden. Tapos ginpakianhan niya hi an lalaki. Ano it imo nakikit-an? It's just all a mess. Malipong la, masamok la. Pero nasiring hi Sarayu, "Yes, this is you. It is messy, but it is beautiful." Mga bugto, when you just look han harani han picture, makikita mo nga mess hiya. But when you see God's eyes on your life, even though nag-fail kita, even though nakita naton nga diri man ansya an akon ginbibinuhat danay, nagsasala ako, and then I go back to God, bugto, the Lord sees you as a beautiful story. Not unless kuhaon ka na han Ginoo, it's not yet the end. So, bugto, if you are in this situation right now that you think you are done, you are a failure, if you're still breathing, diri pa ito katapusan. May pagbubuhaton pa an Ginoo ha imo. Nobody is a failure until he or she gives up. And nobody is a failure until his life ends. May-ada pa kita pag-asa. We are not a failure. Yakna imo sapit, diri ka failure. Waray failure dinhi. Waray failure ha anak han Ginoo. Waray failure ha anak han Ginoo. We are all a beautiful garden. We are all a work in progress. So there is no need to look at the garden of another person or another believer kay sa tingin mo hiya namumunga na an iya garden. No, bugto. Your garden is yours. A picture of a beautiful mess nga ginhimo ni Lord specifically for you. Again, bugto, do not look at the garden han imo bugto. Your garden is as beautifully perfected and uniquely made by God Himself only for you. Only for you, mga bugto. Your struggle today as you learn to trust God amidst the chaos is what we call the beautiful mess. Bisan la masamok, beautiful ito. Bisan la may mga punggod, hala, beautiful iton hiya. We are a beautiful mess, bugto. The widow could have already believed in God because nakita niya nag-provide an Ginoo han waray na hira pagkaon. Di nag-believe na hadto nga time an widow pati an iya son. Pero because of what happened here, ano kaya sa tingin niyo an nangyari ha faith han widow? He already had faith. She already believed in God and in His servant to Elijah. However, han nangyari ini, nagbag-o an pagkita han widow. Let's see kun ano an iya pagkita na yana ha Ginoo. Nasiring man an babayi, an widow, "What do you have against me, man of God? Did you come to remind me of my sin and kill my son?" Ha sugad-sugad la hito, nagbag-o an iya pamahongpahong. Nagbag-o an iya pamahongpahong, mga bugto. She got very angry. The widow already had faith in the Lord, but this time, she was asking, "Kay ano nangyari? Ano an imo against ha akon, man of God?" Of course, mga bugto, we would say that this is a normal reaction para han babayi. Kay ano, makuri mawad-an hin anak. May nagyayakan, gabay na la mawad-an, or diri pa masyado masakit kon mawad-an ka han imo parents. Pero it parents nga mawad-an han anak, sobra kuno ito kasakit. Nasiring ngani didto ha MMK, hi Vilma Santos. Nasiring hiya, "Kapag namatayan ka ng asawa, ang tawag sa'yo byudo o byuda o balo. Kapag namatayan ka ng magulang, ang tawag sa'yo ulila. Pero kapag namatayan ka ng anak, anong tawag doon? Wala. Kasi walang salita para sa sakit na nararamdaman ng isang ina na namatayan ng kanyang anak." Ano, masakit, iba talaga ada an pain kapag mamatayan an usa nga mama hin usa nga anak. And iya response han widow is to blame Elijah. Ginpakianhan niya, "Totoo ka ba talaga nga man of God?" Ginpakianhan niya hi Elijah. And this is our response when things go wrong. We try to blame other people. We tend to blame others. Gintawag man gud ni widow hi Elijah nga man of God. Gintawag pa niya. Pero nagruruhaduha na hiya. She still believes in God. Natuod hiya han Ginoo, pero an iya description han character han Ginoo nag-iba dinhi. Posible ngani iton, hano? The widow still believes in God, but her perspective on who God is changed. She thought God is cruel for letting her son die. She might have thought that God sent Elijah to set a plot para ha iya for providing food and consequently, para mas masakit, let her son die eventually. So, asya ada ini giniisip han widow that time. And sometimes we become like this widow. The way we see God changes Because He let things happen ha aton kinabuhi nga diri naton gini-expect nga asya ngay-an an outcome. We tend to see God the way our situation is. Di ba nasiring an aton preacher last Sunday? Sometimes we tend to define God based on the situation that we have. And that is according to Mama Selena. And that is very true, mga bugto. But what is the right thing or right nga aton mindset? We must define God not on our situation, but we must define our situation based on who God is. Based kon hin-o an Ginoo ha aton. Di ba, sugad ha aton, we trust God that He would save our family. It has been our prayer. Sin-o nagpre-pray hito salvation para ira family? Amen. We pray for the salvation han aton family and for them to accept the word of God ha aton mga panimalay. Pero I would ask you, gin-accept na ba an iyo parents an Ginoo? Makuri. Maya kan naton makuri, waray pa. So, an aton pagkita hano han promise han Ginoo nga nasiring hiya nga igse-save niya an aton household, tungod kay diri pa nase-save an aton family, masiring kita, "Sige la, basta nakag-share la ako han word of God. Bangin ini nga promise, diri ini para han ngatanan. Bangin para la ini han mga chosen ones." Mga pili nga mga tawo. Ayun, so sometimes we don't trust the fullness of God's promise anymore. Ngan, that is what happens to us when we don't get the answers to our prayers or when we are caught up in those kinds of situations. And sometimes also, we blame ourselves. Sugad han widow, nasiring hiya, "Did you come to remind me of my sin and kill my son?" So, hin-o niya mga ginbe-blame? Gin-blame na niya hi Elijah. Asya na naman, gin-blame niya an iya kalugaringon. Gin-blame niya an iya kalugaringon when things and circumstances happen, such as not passing the exam, or maybe not getting that job that you want. Sometimes, ginbe-blame naton an aton kalugaringon. Ngan diri ta ito maiiwasan, we blame ourselves, saying we are not good enough. Ginyayakan naton nga failure kita. Pero, you forget and we forget our true worth in the Lord. And asya ini nahinabo han babayi. This is her situation right now, and this is what she feels right now. She is angry. She blames the man of God. She even blames God. She blames herself. Pero, what happens next is amazing. Elijah replied, "Give me your son." Ikaw an ginsisi na la, bugto. Kon ikaw an nakada han shoes ni Elijah, ikaw an iya ginsasala, "Bakit parang kasalanan ko?" Instead of answering the woman back or mag-isog, reply ha babayi, an iya ginyakan instead is, "Give me your son." And that brings us to our first point. Bring your cares to Jesus. Bring your cares to Jesus. And that includes your worries, bugto. When things doesn't go as planned, when you don't understand your situation, dad-a ito ha Ginoo. Yana, bugto, kon may gindadara ka nga worry ha imo kasingkasing, waray na ito angay nga kadtuan or ighatagan, kundi an Ginoo la. Bring your cares and your worries to Jesus. Elijah seemed also shocked of the turn of events. Diri niya ini gini-expect bisan hi Elijah. Pero, waray hiya magyakan ha babayi nga, "Ay kabaraka, do not worry. Akong bahala ini. It's all part of the plan." Waray hiya magsurang hito, waray hiya magyakan hito. He simply said, "Give me the boy. Give me your son. Ihatag ito ha akon." Ngan ano an iya ginhimo next? He carried him to the upper room. Ginbitbit ni Elijah an bata, and he brought it to the upper room. Bugto, instead of defending himself because he is accused by the widow, dumalagan hiya ngadto kan Lord. Ngan gindara pa niya an ginkakauritan nga butang han babayi ngadto kan Lord. Instead of defending himself, he ran to God as his shelter. Bugto, Elijah knows where to go. Not to people, not to your best friend, not to your jowa, but to the Lord. He did not find solution ha iya kalugaringon. He did not find solution with the widow. Ginbayaan niya tanan, and he brought the cares to the Lord in the upper room. What does the upper room stands for, mga bugto? It is your sacred, secret place nga kon diin kaupod mo an Ginoo la. Battles are won in the secret, sacred place. Battles are not won when you argue with a friend. Battles are not won when you try all your best, all your efforts to succeed, all your efforts for achievement. Battles are won when you go to the secret, sacred room where there's only you and God. Nga kon diin ikaw la an Ginoo, and you bring your worries from an earthly perspective to a heavenly realm. Iba, bugto, kapag an imo struggle, diri mo la tatagan solution, "Dapat magsugad ako ini, dapat kadtuon ko hiya, dapat himuon ko ini." Sometimes, and most of the times, we must just do this thing. One thing la, bugto. Bring that boy or bring that worry to God. Go to your upper room, close the door, and pray. Battles are won in the secret, sacred place. And during this time, mga bugto, during the times nga diri naton na-understand sugad han nahinabo didi kan Elijah, we don't need the sympathy of people. "I am hurt, my day. Nasasaktan ako ngayon, pwede ka bang makausap, my day?" PM, GM. We don't need the sympathy of the Lord when we are struggling. Bugto, all we need is release and comfort from the Lord. Because He is the only one who truly understands. God must be the first to know our cares, and Elijah was not overtaken by his emotions. Instead of emoting, he went to God for counsel. Kumadto hiya kan Lord. Ngan adi an iya ginhimo, he cried out ngada ha Ginoo. He did not just simply pray, but he cried out to the Lord. And he said, "O Lord my God, why have you brought tragedy to this widow who has opened her home to me, causing her son to die?" Adto na. Hiya liwat nakapakiana na ha Ginoo. Na-question niya an Ginoo hin why. Bugto, we must not just bring our cares and worries to the Lord, but we must also bring our questions to God. Dad-a ito nga imo mga pakiana ha Ginoo. Siring pa ngani ni Mama Celine kagab-i han amon cell group, nga na-amaze la ako kay tugma hiya han yana. God is not afraid of our questions. We might say, "Asa la ada pagwing-question ko hi Lord, hin why?" It is not sin. And it is not a sign of unfaithfulness ngada ha Ginoo, no. Asking God your questions, give God an opportunity to answer you. So, bugto, maaram ako may mga pakiana ka about han imo situation. Kay ano waray kami magkaduryunan? Kay ano kailangan ko mag-stay dinhi hini nga lugar? Ipakiana hito ha Ginoo. Kay hin-o man it makakabaton hito, kundi an Ginoo nga nagho-hold han answers han ngatanan. He is the only one who knows the answer. So, bugto, bring your questions to the Lord because God is not afraid to answer your questions. Bugto, may-ada kita mga why moments. Sugad kan Elijah, "Why have you brought this tragedy, O Lord my God?" May-ada kita why moments liwat. We have a why God moment. Kay ano, Lord? Whether it be something hano big, like for example, kung kay ano namatay an akon loved one, or something small, kung kay ano waray ako iparasahi, or kay ano nawarayan preno an ak motor. Nawarayan preno kanina, harani na ak makuan, pero asya ito, naghinay-hinay la, pretty-pretty la pakadi. Mapakiana mo, kay ano, it could be a big or a small why question. Like, for example, you don't get a job you desperately need. Kay ano, Lord? After buying han imo mga necessities, diri ko la gihapon ma-afford pumalit hin bisan usa la nga ice cream. Kay ano, Lord? You receive nga an usa nimo nga loved one may cancer. Why, God? These are some questions, ano, that we ask the Lord. And according to one author, hi Lysa TerKeurst, nasiring hiya, "Asking why is perfectly normal. Asking why is not unspiritual. However, if asking why question pushes you further from God rather than drawing you closer to Him, it is the wrong question." Bugto, the why question is good when it draws you closer to the Lord and not further away. Sometimes, we cannot understand God's ways, so we can ask the Lord. Even if we don't get an answer, bugto, the Lord is working. The Lord is hearing your questions. And God wants us to wait on His own time to make things clear and plain to us. And we must submit to His divine will. Sugad kan Elijah, ano an iya ginpakita? Habang nagpre-pray hiya, he did this thing. "Lord my God, have you brought tragedy?" Nag-ask hiya kan Lord. And then, what happens next is amazing. He stretched himself out on the boy three times and cried out to the Lord, "Lord my God, let this boy's life return to him." Despite of his questions, despite of his whys, he ended up with a declaration. He ended up knowing who God is and having a persistent faith. And this leads us to our second point. Have a persistent faith. An faith nga diri nagmamahay, an faith nga diri napapagal. An faith nga bisan diri nakikit-an An answer san iya prayer, an kaginhawaan yana nga present, nagpi-persist la gihap. Bisan waray pa kagalingan, nagpi-persist la gihap. Bisan waray pa answer, nagpi-persist la gihap. Naato la gihapon. And this is our second point. Bugto, have a persistent faith. Hi Elijah, after asking God the question, he did not dwell on the unknown. "Sige, Lord, I don't need an answer. I just wanna ask it. And this time, I'm gonna declare." He stretched himself out on the boy three times. And he declared, "Let this boy's life return to him." There are times, mga bugto, when we do what is right, pero diri nagwo-work. Three times ka na nga nag-take han board. Three times ka na nga nag-share ha imo parents. Three times ka na nga nagpaayad han imo laptop, diri la gihapon nadara. Pero bugto, sugad kan Elijah, bisan ikadamo niya ig-alsa an bata, waray hiya tumigil ha ikaduwa, ha ikausa, nag-persist hiya. Because that is what faith should looks like. It does not just stop, and it doesn't stop until it sees the promise of the Lord. Keep on praying for your family's salvation until your family is here in the church. Keep praying nga magkamay-ada breakthrough han iyo cell group, bisan usa la. For 3 years it na-attend ha iyo cell group. Keep on persisting in your faith. Kay maabot an panahon nga magdudose gihapon kamo. Ngan, amen talaga dida, bugto, kasi, amen talaga dida. Amen talaga, bugto. Kay ano, hi Pastor tapos hi Mama Celine, guti la hira nga nagse-cell group, nga nagse-service dinhi. But look at us now. If they did not persist in faith, where are we? Diin kita pupuruton? Paano naton makikilala an Ginoo? Bugto, it persistent faith, namumunga ito. So, bugto, kun yana, seed la gihapon ito, bisan may faith ka na, usa la gihapon ito nga cell member, bisan may faith ka na, ay paghuyo until you see the result of God's promise in your life. Asya ito an persistent faith nga ginpapakita na ni Elijah ha aton. Three times, Elijah stretched himself out of the boy. Ikatulo, mga bugto. And this just shows us that faith does not waver because of the results that we see. Again, faith does not waver just because of the results that we do not see. Bisan waray result pa, padayon la. Padayon la, mga bugto. Ngan amazing, mga bugto. May-ada ako ipapakilala ha iyo nga usa nga tawo nga may persistent faith, and this is Corrie ten Boom. Hi Corrie ten Boom, usa hiya nga Christian writer han time han Nazis nga ginkuan nira didto. Piertos. An mga Nazis nga ginpapatay nira an mga Jews that time. And ini hiya, hi Corrie ten Boom, diri hiya Jew, pero she has a heart for the Jews. So, gintatago niya an mga Jews sa ira balay para diri patayon han mga Nazis. And so, mga bugto, nahibaroan ini nga gintatago, nga ginbubuligan nira an iya family, ito na mga Jews. And with that, all of Corrie's family were arrested and imprisoned. Ngan an iya 84-year-old nga tatay, ginyaknan hiya nga pwede hiya mamatay kay ginsi-save niya an mga Jews. Ginyaknan na hiya, gin-warn na hiya. Sige, kon i-save mo ini nga mga Jews, mamamatay ka. You will be condemned to death. Pero nag-respond la an iya tatay ni Corrie ten. Nasiring man hiya, "It would be an honor to give my life for God's chosen people." He took the risk. And he died afterwards, an tatay ni Corrie. Ngan hi Corrie, pati an iya sister, gin-deport hira ha usa nga concentration camp. And this is what concentration camps look like. Usa ito nga place nga susuruot kamo, there is a lack of food. Ngan kon may sakit an usa, nagtatarapon talaga iton. And many are dying inside the concentration camp. The sisters were able to stay together throughout their imprisonment. Ngan habang nakadto hira han imprisonment or hini nga ira concentration camp ha ira room, every night, they have a Bible and they share the Word of God to those who are inside. Bugto, pwede hira madakpan, pwede hira makit-an han mga guards. Pero they persisted and insisted of sharing the word inside the concentration camp. Ngan habang nakadto hira, bugto, gab-i man hira, may-ada hira flashlight. So pag nababatian na nira an footsteps, parong la anay an flashlight. Tapos, piyong kunwari. So, balik na naman. Asya iton ira ginhihimo ngadto. Until her sister Betsy died. Just days before han kamatayon ni Betsy, ginyakan niya kan Corrie, nasiring hiya, "There is no pit so deep that God is not deeper still." 12 days later, mga bugto, miraculously, hi Corrie, gin-release hiya ha prison. Ginpagawas hiya ha concentration camp tungod la han clerical error. Tungod la kay nagsala didto han ira record. And if you see that it's just a coincidence, no, it was God. It was God. Ngan, a week after her release, all of the female prisoners from her age group were killed. With the persistent faith that she has, mga bugto, she was miraculously saved from concentration camp. Ngan sugad ini it may nanabo aton, mga bugto. Your persistent faith will save you. It could save you from many dangers nga maabot ha imo kinabuhi. Kay ano daw la hano hi Elijah, nagpakiana hiya. Nagpakiana hiya ha Ginoo to answer him immediately. Di ba? Waray na maghulat hi Elijah kan Lord. He did not wait on God. He immediately went to the upper room, he prayed to the Lord, and immediately he asked God for resurrection. Kay ano daw la hano, mga bugto, nga immediate an iya pag-ask kan Lord to do something? And he did not wait on God. Mga bugto, these are the reasons. Una, Elijah had faith already nurtured over time. Bugto, you think ito nga upper room, it's just ito la nga time nga nag-pray hi Elijah? No. Ito nga lugar kon diin niya gin-ask hi Lord nga ig-heal an bata is a place where he regularly meets God. When Elijah is met with struggles, it's the very place where he cry out to God. Faith must be nurtured and grown through a regular relationship with the Lord. And bugto, when your faith is growing in intimacy, diri ka maawod pag-ask kan Lord to do miraculous things. Di ba, mga bugto? If you have a very intimate relationship with the Lord, you'll know the will of God. And the will of God is to show His glory to that widow. Ngan, maaram ini hi Elijah. So he did not wait, but he immediately asked the Lord. He had a faith already nurtured over time. And this is what we need this time, mga bugto. We need nurturing ha aton secret, sacred places. Kailangan naton magkamay-ada hin regular meeting with the Lord. If we meet our parents regularly, or our classmates, our churchmates, mas dapat ig-meet ta regularly an Ginoo. And when we say regularly, how regular is regularly? Bugto, bisan ka kumain, dad-a an Ginoo kaupod mo. Dad-a hi Lord kaupod mo. Ikaduha, Elijah did not wait on God and ask God immediately because Elijah knows who God is. And God, he knows that God cares for the widows. It is written in the Bible that He is the father of the fatherless and He is the protector of the widows. And he knows that this is who God is. It is His desire to give every good and perfect gift to His people, even to resurrect someone to show His glory. Asya ini an pagkakakilala ni Elijah ha Ginoo. It's very deep. Maaram hiya nga hi Lord, He just doesn't heal the sick. He just doesn't provide food in our table, but He is the God who resurrects and brings death to life. That is who God is. Ngan kilala hiya ni Elijah hit sugad hini nga level. Hi kita, mga bugto, ano nga level an aton pagkakilala ha Ginoo? Siring pa ngani ni Ate Karen, the level of how we know God dictates the level of our worship. Kon gaano naton kakilala an Ginoo, it will dictate the level of our worship. Bugto, we need to know who God is by continually reading the Bible, meditating on it day and night, according to Joshua. And number three, it was an opportunity to show God's miracle and promise. It was an opportunity para ipakita han Ginoo an miracle ngan an iya promise ngada han widow. Bugto, these are the reasons kung kay ano sugad na la an response ni Elijah. He declared. He declared and he believed. And what do you think happened? The Lord did not fail Elijah. Because of his persistent faith, mga bugto, Elijah picked up the child and carried him down from the room into the house. He gave him to his mother and said, "Look, your son is alive." Buhi an imo anak nga namatay na. The boy's life returned because it is God's plan to show His greatness ha mga plot twists that He allows to happen. And it took Elijah's persistent faith to do it, to allow God to work in the widow's life. It took persistent faith, mga bugto. And it may look impossible, but God can do the impossible. If there are impossibilities in our lives, always remember this story. God even resurrected someone who is dead back to life. Asay pa kaya ito nga imo prayer nga mapasar ka la? Asay pa ito nga imo prayer para imo ministry? Asay pa ito nga prayer mo para ha imo family? God can do the impossible. Just because you don't see anything happening doesn't mean God is not working. Again, just because you don't see anything happening in your life right now doesn't mean God is not working. God is still working even when you don't see it. He is working because He is a way maker. know that you are a man of God and that the word of the Lord from your mouth is the truth." An na-resurrect, diri la an kinabuhi han babayi, pero an pagtuo han mama. Her faith was renewed, and once again, God shows He is faithful to His promise. Once again, tumuod an babayi ha man of God, kan Elijah. And at the same time, tumuod utro hiya ha Ginoo. The Lord taught her that God's promises are true. The situation told her that even when there are some challenges and testing, God is trustworthy. Matatapuran an Ginoo, even when we don't understand. Asya an mga bugto, in trusting God and His plan, diri madali. Especially when we don't see the outcome. Especially when we don't understand our situation. Because the road ahead, it has many surprises, ngan different hiya ha kada usa. Let us leave room for God to send us into the unknown and into the plot twists, because the blessings may come on the paths that you did not expect to take. Mga bugto, hi Fanny Crosby, usa hiya nga psalmist. Tikang han iya kabata, may-ada la hiya 6 weeks nga nakakita. And after that, waray na hiya makakita. Waray na hiya, waray na hiya vision. An mga doctors, ginhimo na tanan to treat her eyes para makakita hiya utro. Pero, the more the doctors try, the more she became blind. Mas lumala an iya eyesight. Later, mga bugto, she wrote, "It seemed intended by the providence of God that I should be blind all my life. And I thank Him for this. If perfect earthly sight were offered to me tomorrow, I would not accept it." Bugto, hi Fanny Crosby, she wrote more than 8,000 hymns and poems para kan Lord. And some of the most powerful psalms and hymns in church history. Ngan hiya gihapon an nagsurat han Blessed Assurance. Bugto, Fanny Crosby didn't expect nga mabubuta hiya. The doctors was trying so hard to regain her vision. Pero waray, mas naging blind hiya. She may have got angry ngada kan Lord. She may have blamed God or the doctors. But this became her reason to thank God. Because even when she doesn't have earthly vision, she sees God more than anything in this world. Let's all stand, mga bugto.